Барыгытын үтүө күнүнэн. Бу Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия технология кабинета. Манна бу сэттис кылаастарга бүгүн технология уруогар тимир обработкатын туһунан уонна тимир көрүҥнэрин туһунан практическай үлэ буола турар. Манна була биһиги прокатаннай тимири чыстыга тыктаран баран көнө плоскость гына аалабыт. Ол курдук биһи традиционнай инструмеммытын хомус корпуһун оҥорорго эмиэ тэҥинэн программаны кытта алтыһыннараммыт үлэ уруога ыыта сылдьабыт. Көрөргүт курдук бу оҕолор биирдии заготовканы ыланнар хомус ис сыҥааҕын аала сылдьаллар. Маны билигин чугастан кыратык кылгастык көрүөхпүт. Бу буоллаҕына хомуһу ийэҕэ тутан баран тутан баран бу ис сыҥааҕын аала сылдьаллар. Биллэн турар, үлэ миэстэтэ остуол, чыскы, илии буолар. Ону үөрэнээччилэр бу чыскынан үлэлииргэ үөрэнэллэр. Сүөрэн көрдөр. Сүөрэн. Вот, сүөрэн көрдөр. Көрдөр, эргитэн көрдөр. Бу былаана хомус ис сыҥааҕын аалаллар. Бу биир өттүн оҥордулар. Көрдөр, бу ити оҥоһуллубут өттүн. Вот. Икки өттүн бу угалын тутуһаннар аалаллар тэҥ буолар. Биир өттүн көрдөр, бу биир биир сыҥа аҥаар сыҥааҕа буоллаҕына биир өттүн кэлин өттүн кэлин өттүн аалбыттар бу илин өттү хаалбыт. Үлэ хара үлэтэ. Оттон хайаан да хомус корпуһа буолуон сөп. Олуура судургу тимирэҥҥэ аалларыахха Ону биһиги бу куруһуокка куруһуоктаахпыт ол куруһуокка сиэттэрэммит үлэтин аччатаммыт бу технология уруогар эмиэ киллэрэбит. Олус туһалаах. Онон чыскыга хайдах үлэлииргэ.